Tus txho sab tom no yog Mawb Xyooj tus, tus liab sab nrad yog Xwm Vaj tus na. Sai kawg. Siv zog kawg nkaus. Raug tus twg lawm? Raug tus liab yog? Raug tus txho yog? Tes nqa loo ib kub ntag. Nws tsis txawj nqa os. Nws tsis txawj nqa xwb. Nws tus nyuj yeej tsis nqa. Haib kawg nkaus na, raug kiag ib kub lawm. Tus liab raug kiag tus tom txha kub tawm plaws li qhov nej pom no na. Kub tawm plaws qhov nej pom no na. Tuav kiag cia li no lawm ntag. Lub sij hawm tam no txawj kawg nkaus li ntag na. Plas plaws li no nrov nrawj li no xwb ntag. Siv zog kawg kiag nkaus li, xoob tsis tau li na. Plam thaum twg ces tig tig rooj rooj li no xwb ntag. Siv zog tas zog lawm. Nrau puv tshav tas li lawm. Keev kawg kiag nkaus, siv zog tas zog. Koj los raug kuv, kuv los raug koj ib yam nkaus li lawm khub no na. Xoob tsis tau li, xoob thaum twg ces tsuas hnov kub nrov xwb ntag na. Tam sim no lub zog qhov heev heev tas lawm, tshuav lub tswv yim tej zaum yuav muaj qhov zoo saib lawm tij dawb. Txaus ntshai kawg kiag nkaus. Xoob tsis tau li lawm, xoob thaum twg ces rij rij rhej rhej xwb ntag na. Heev kawg nkaus no na, lub zog qhov heev tas lawm, tshuav lub tswv yim yuav ua kub xwb na. Yog tus liab mas nws tsis muaj hnub nyoog nws ntau heev na. Nws mob nws nqaij mas nws tsis khiav. Yog tus muaj hnub nyoog tshaj. Qhov hnub nyoog mas kab tes npaum cas tab sis yog tus mas nws tsis tau qhia tais li. Rib rib rhe rhe xwb ntag na. Rau rau xwb. Tshav sib laim li no xwb ntag. Kawg nkaus. Koj los raug kuv, kuv los raug koj ib yam nkaus li. Kawg kiag nkaus li. Tau pheej rhawv li no xwb ntag na, xoob tsis tau li ntag. Xoob taum twg ces kuv laim pes tsias xwb ntag na. Siv tso kawg kiag nkaus. Xab kub mas rau rib rib rhe rhe xwb lawm. Lub zog los sib phim, kub los sib phim ib yam nkaus. Nrau zoo saib kawg nkaus na. Tsis tau tas zog, yuav tau qhov zoo saib ntag. Tau tsis tau li ntag na. Koj hais nws yuav tais qhov mob, siab tsis tau ces khiav khaj. Tus liab tawm tawm muab ntev lawm. Tus liab no khoo, lawv muab txawj txawj no khoo sab hauv. Tus liab txawj sab no, lawv muab khoo li no ces nws nrau tsis raug, tsis yog nyuj nrau qab kub na. Tsis ib teg ib teg li. Ua mov, ua los rhe los rhe xwb lawm. Ua li cas es tus liab tsis pab ua ib teg ntxiv es twb cia tus dawb ua hab mob yus lawm lauj. Lub ntawd zoo li pos dua tom xov pos. Kawg nkaus. Nrau ntev kawg kiag li lawm. Koj los raug kuv, kuv los raug koj ib yam nkaus li. Kub los zoo ib yam, lub zog los luaj ib yam, sib phim kawg kiag nkaus. Xoob tsis tau li na, xoob thaum twg ces nrov rhib rhib rhe rhe li xwb ntag na. Nyuj mas cov nws nkaug deb deb los mus li tib tug tho, cov paub cov tho tsis pam ne, cov cia li tus tho siab lawm. Tus liab no, tus liab ces nws ntshai. Neb puas tau neb ntsia me am tam sim no neb los saib kiag tus liab tuaj nrhav. Cev kheej, cev kheej thaum ub cov muab liab, txim xoo nyuj cev kheej plaub li. Tus thawj khiav tam sim no na. Tua rau tus liab no yeej kiag li no lawm ntag. Kuj tsis raug sab qhov twg, raug kais kais me nqib me ntsis li qhov nej pom no xwb thiab.